ये घुसपैठिए भोले भाले आदिवासियों को भ्रमित करके उनकी जमीनों पर कब्जा कर रहे हैं। ये देश सहन नहीं करेगा। हमने एक हाई पावर्ड डेमोग्राफी मिशन शुरू करने का निर्णय किया है। Hai nói làm sao anh YouTube channel lo tinu ki chung belekan na comment box lai nai abo inke illegal migrant tu chung box lai nai tam inke chung joton semano central nisimi joto crack layo illegal migrant no pushback lai nani right side tu ke chin deso je hapainai rok no Bangladesh phanung di ini Myanmar phanung di Pakistan phanung di je hapainai rok no pushback lai nani abo central nisimi joto crack layo asuk no chin tiprao hongke tebo baksa borong kirilajak baksa borong ke bukawo hor sungjak baksa borong ke phan motok jak abunu tui tam nengke chung joton saimano thangnai 15 August bo Lal Killa o chini desh ni chin India ni prime minister bo approval srai khai sakla rikha illegal migrant tui tabu hongke chung saima kana illegal migrant no pushback lain bo kaisa high power demography mission khlainai hinoi te abono khanawoi chin tibra hawa ke tabu kulijak baksa boron khawo nge kirijak tamning ke so maximum semano chin tibra sa chin tibra sa chin ha ngabo phiaba kubuni baire ni borok phai tini chin hawo tini asroi na haroi borok tini rajoto khlai tongmani phiaba abote 20 din tonglia te 20 din tonglia borok kubang borok sauje chin tiprao tamsla SIR nangya illegal migrant tu borok asuk sakta yang tongmani tamni boi hingke borok je abai khlai tongmani je sai tongmani borok nijeno o haniya borok nijeno o tripura haniya borok nijeno baire ni phaiman bagoi borok Bangladesh phaiman boi borok kirijak abon bagoi joto central simi kra khlai kok sawo illegal migrant no pushback khlai bagoi asukno chin tiprao hingke kulijak kirijak tamningke chung semano phan ke Tripurani chin Tripura je supan sai tongdi India central simi phan khlai ke abo o phan kebo noroi maya piaba ang sanamo jomon ke illegal migrant no pushback khlai tani wo kubang ma borok kebungoi tongo kebungnai busan salo SIR chalung tu noi kubang andolon khlaika khabu khlainai tebo kebungnai illegal migrant no pushback khlai tani bo kebungnai a jora tabu bo chung Tripura sar thamsa tongya ke tabu bo chung Tripura sar chung bo kubuni party alada khlayo bo te kese party alada khlayo chung khapelai yawi chung tong hangke chung obahai chan sujuk illegal migrant no chung pushback khlai tani wo chung khlai mayangnai haika bachin Tripura hawo and SIR chung chalu khlai mangla aboni bagoi tabuk suk jora je center lok asuk krak borok kok sawi tongo o jora wona chung te krak khlayo chung choba khlai nango blagan hambai TS block borok busan salo andolon khlainai choba khlainai borok saklai rika abo hakeno tebo joto chung jaga kono politics bo wansuk laioi thansa khlaioi chung jodi chini illegal migrant no pushback khlai thani wo haikeba SIR chini Tripura chalong thuni chung pushback khlai abo haike chung choba khlai ke thansa khlaioi mane ang samani ke alada khlaioi ya joto Tripura sa je kono party phanung to ajaga kono party India ni flag tui thansa khlaioi chung choba ek logi choba joto politics ni joto non political phanung tu joto thansa khlaioi ek logi chung I jorao tabuk central je asu krak kok sawi tongo a jorang chung tebo krak khlai chin Tripura hawa chung choba khlai make mane ang jewan sumani ke chung kuno na kuno chung kaisa khlai mannai ang jewan sumani tei chini chung semano chini borong David Mura Singh boba bini joti bo chesa khlai tongo te chini bogra chesa khlai tongo abon kari bo chung chin Tripura hawa chung tebo choba kotor khlai ma chung black and chawo chini illegal migrant na pushback khlai thani rogo inke I jora chung thansa nangmani kata hai chin Tripura sarok inke abosi baksa borok tabu chini Tripura sin bisingo jara kisa saksana leader chung tongai rok boroke tabu bo SIR jalo taung tuni bo kebengoi tonglayo illegal migrant no pushback khlai tani bo bukhuk op chung kubang ma politics ni phajingo chung chini Tripura leader tongo borok tabu bo tamsanai o illegal migrant no pushback khlainani ungthu noi tabu bo bon bukti peplaiku tabu bon bukti peplai mayaku aboro bo borok bon buhubai borok at least borok phaimin phano buhubai phano borok angbo tongo illegal migrant pushback khlai tani ban sake blakan hamkamo abon bogi chung thansa blakan nangu I jorao I krak jorao chung thansa khlai chung samung khlai make blakan kaham chuno tamsanai
no nukhana khoroksa noni Gopal ni Debnath ni khoroksa tamsa edition no buini bosono borok chini edition no ba chin Tiprasa no ke sob somoi no mokol thaijak pia ba borok ke thansa tongo pia chung Tiprasa thansang maya chung Tiprasa ni bising no kaham nai mi au tongo abon bagoi i jora chung thansa blakan nango chung thansang laiken ke joto klaimano illegal migrant no pusbe klainani chung thansa klai chung jobak laiken ke abo bisik ya ek mas ni bising no manthan hanai ma tongo jodi chung thansa klai chung jobak laiken ke abo haida pia ba chung seman chin Tripura hawo chin Tiprasa ni jago power kurui joto buini boson jago mangsi abon boin chung log klaimeng tongo tabo chung klaimeng tongo abon bisung si chini je bakali daro bo aingo support ri tongo chini yang support khlaiya chung support khlaiya ge ba teba jago chin Tiprasa rok mantai santhani no bor kasui tongo ge ba tebile oi tongo abong yewe chung thansa ke sanla chung thansa ke chung sanla palba ke sanla mannai mayanglak mannai abon bagoi i jorabo kubang mono chini Indian Prime Minister Bob Saka illegal migrant pushback khlainani kokno tui high power democracy rui tabuk abo illegal migrant bo changjaknai abo sim boya chini minister bo saklai rika tei u jorabo no borok krak khlai kok borok saklai tongoba chung mote bo krak khlai sobak khlai kengke chin Tripura hawo chung dakte no pushback chung khlai manai hoi anbu khau tong manengo asung nai jotono no hambai Tiprasa eklok.